Can I tell you something, somebody? Kha dzikhosi dza u thoma ndima ya 19 ri tshi khou ivhala kha 12 na 13 i sumbedzisa uri mudzinginyo wo tevhelwa nga mulilo, hone Yehova o vha esi kha mulilo wone wa tevhelwa nga muvumo wa muya wa vhulenda. Eliya a tshi pfa muvumo wonoyo a fukedza tshifhaṱuwo tshawe nga nguvho yawe, a bva a ima mulomoni wa bako, a pfa ipfhi ḽa ane a amba naye ḽi tshi ri, Eliya u ṱoḓani fhano? Zwine nda khou ṱoḓa u amba zwone ndi zwa uri tshiṅwe tshifhinga nga murahu ha musi no no ṱangana na zwe na ṱangana nazwo, na lwa dzine na khou lwa dzone nga nḓila ine na vhona ungari ni khou funa u ilwa ngayo, na bvusa bonyongo nga nḓila ine na vhona uri bonyongo ḽi ḓo ni shumela ngaḽo. Tshiṅwe tshifhinga ndi khwine u dzika na lindela, na to shuma u lavhelesa na thetshelesa, hezwiḽa musi ho no dzika no lwa no neta ni si tsha, ndi uri no no amba na everybody, no no ya everywhere, situation yavha i si khou shanduka. Hezwiḽa musi no dzika ndi ene musi tshiṅwe tshifhinga phindulo i tshi ḓa a i ḓi nga tshiḓombomukwa, tshiṅwe tshifhinga phindulo zwithu a zwi dzudzani nga vukuvuku nga maḓumbu, a zwi dzudzanywi nga bonyongo. Tshiṅwe tshifhinga tshiṅwe tshifhinga zwithu zwi dzudzanywa nga u dzika, na shumisa tsha maṱondo u lavhelesa, na lavhelesa na sokou ri eya zwo to rali, zwi kho to rali, ni dzike tshiṅwe tshifhinga. Ndi vhilele kha maṅwe maipfi nda vhuya nda pfha nga iṅwe ṱhama yanga ya tsini tsini, ya ri vhutshilo vhu a ḓi dzudzanya. Nayo maipfi ndo a talela na ṋamusi thi a hangwi. Tshiṅwe tshifhinga ndi khou ni vhudza uri ni dzikani, ni rotholelwe, ni ḽe vhuswa vhudzule thumbuni, ni ye ni eḓele khofhe dzi fare. Heḽo ḓumbu ḽine na khou ṱangana na ḽo inwi a si ḽone ḽine arali na gidima na ḽo ḽa ḓo tandulula mafhungo. Tshiṅwe tshifhinga u dzika haṋui hai ndi uri ni ḓo to pfha hezwinoni musi upfhi vhuya muḓini nga uri mini, upfhi vhuya muḓini nga u fhaulwa, na vhona yo no sokou dzika, yo no sokou thoyoyo. Tshiṅwe tshifhinga na nyimele yaṋu i ḓo to ralo, na wana hafhaḽa musi ho dzika inwi ni si tsha vhudzisa, ni si tsha ita tshithu, ni si tsha gidima, ni tshi ya fhethu, na wana nyimele i tshi ḓi dzudzanya, phindulo i tshi ḓa.